szybki i bezwzględny jak Hayabusa, wokół błysk, kiedy gram. Słyszysz hałas w klubach, opony na asfalcie wchodzą jak baseball w czaszkę. Każdy z nas jest ryzykantem, po swojej stronie mam prawdę, a do stracenia nic. Podejmuję ryzyko, kiedy widzę wokół błysk, kiedy wokół psy. Lepiej się nie wychylać, lepiej zrobić to nie 8 mila. Czujesz tempo, czujesz jak adrenalina rośnie. Zwiększasz prędkość, masz klimat konkret. Urodziłem się by umrzeć, ale nie chcę umrzeć młodo. I tylko Bóg wie co zrobię ze sobą. Wciskam gaz do dechy, przede mną prosta droga. Gdy dojadę do mety nie będę miał czego żałować, bo nigdy nie wypuszczam okazji z rąk. Podejmuję ryzyko, potrafię swoje wziąć i komu w dupę nie ważę. Dzięki temu uzyskuję szacunek i coś czego nie mogą mieć te sztuczne chuje. Błysk wokół widzę często, jadę pewnie po złoto, po zwycięstwo. Robię to co dla niektórych na zawsze będzie mitem. Cyklon w sercu porywa wszystko co nie przybite. Bazy, płomień, ogień, kiedy tłoki trą. Wokół błysk, jedzielka, wrogów zamieniam w szkło. Pieprzyć poker, twoja jazda brew na ściemie. Sprawdzam bez szans na globalne ocieplenie. To decybele, kocie, pogrą fala ma słabe nerwy. Zostań przy dzieciakach i garach, gaz bija w podłogę. Zejdź z drogi leszczu, stówka w 5 sekund. Kręgle na przejściu, Białystok krzyczy fauluj. Proszę wierz mi, oni zacierają ręce kiedy